Mama kızım, otiz ne ma? Kara. Mana. Vay vay mana. Vay vay mana. Halesiz mana. Mana. Zora. Ва, ўзи ўхшир экан, чиройли экан. Ой, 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 ой. Қизим тотта қиз бўлди. Чиройли қиз бўлди. Ай, бўлмасин энди. Энди. Мектабга бор, яхши қиз бўлди. Қанди қиз бўлди. Ва. Çıraylı. Qanaqa qiz bormi deyman? Yo'q. Endi bo'ladi. Osa razmeringiz ekan, ha? Endi olib ketdingiz, ha? Yaxshi. Yaxshi. Salomat bo'linglar, mayli.